Goddag. Kiisami una vloggiinnarnialersunga imaat. Ilitsersuusiorniaraluarama ullumikkut kisianni angalaartussanngoriasaaratta periarfissaq atorluaannarnialerparput. Vloggillattaajumaarpunga. Peqataasussat aamma aperilaariarlugu imaassinnaavoq nuis. Ja, hej. Qattunganerpujoq, qulisimavoq. Sialli ilaallattaannguaq. Kisianni iluartorujorujoq. You got it. So. Immiunneqarnialeriarami. Marsorsuit. Immaqa piaraq. Immaqa. Nerisakkaliaasi vloggerniarlugit puigorpakka, saarullittut taakku takutippakka siakkatsigit raspilerlugit, pomfritilerlugit, mamarsagaagaagaagaaratta puigorpara takutinniarlugit. Unnuup sinnera suleriniarnerlutaluunniit naluara, ullumi immiussisussaagaluarama ilitsersuummat aqagu immiussiniarsariinnassavara, aqagu sila paasilaariarlugu. Ippassaq siallernikuummat immiusserpiannginnama. Taava massakkut immiusseqqilerpunga. Angalaalerpugut naasiit massakkut pingasuulluta. Suli una ilitsersuusiunngitsoq misigisimagama una periarfissatsialassuusoq sualummik angallateqannginnatta, una kammalaatit angallatigingamiuk, taamaammat eqqarsarlunga usorujoornanga uagutsinni ilitsersuusiorlunga misigisaqartunut ilaaginnaruma, taamaammat ilaaqqippunga. Massakkut neriullunga immiussinerusinnaassallunga, ippassaq siallernerma masattuinnanngorluta angerlarpugut puisinniaraluaratta. Massakkut aallaqqippugut. Pernartoq. Qanoq? Immiukkaluaratsigu. Imaattoq. Seqqortaarama aalagami. Taava makkortoortaarlungalu. Taava ima, seqqorama nakkammi takunnginnakku sugutunnersoq eqqaani tungaanut eqqarsarlunga avungarujoq uniorsimagiga. Taava kisianni serpalittoqarunarluni puiserluni tarrilluni isumaqarlunga eqqunngikkiga. Taava Siiva ingerlaavoq soorunami aappaluttoq. Ima uangaluunniit eqqarsanngilanga eqqorluni. Ei. Persernerujorpugut tassa. Arnaartaqalerpugut nakertuinnaq. Ima qiaqqaarlunga aatsaat maanga. Meeqqat. Torrak. Avaangaas. Soorunami aappaluttoq aquttoriai. Soqqorput. Assa qulakka. Suna toqqisukassaaq. Biili. Tassa, pilatseqaleqaaq. Oi. Ai. Qattupara. Halv timeunngitsoq. Ding, ding. Uangineq. Siva uluammissimavaa. Greenpeace paaseqinnuasusima. Qattunganersoq. Aqukkamaana. Oqaleruttorlunga tupiat takunnginnakku eqqarsarlunga immaqa errorsimavaa. Oqarnialeruttorlunga aarimmi aappaluttut takoqqaarpaajaasi. Ullumikkut puisini ajornilagut. Pattavissuaq. Paninnguaq kisimi. Taava qimaanus. Tamaani uanga anaanani imaattoq tassiutit. Umiatsiaq. Aa, sanna. Aa, sanna. Takuisiuk? Joo. Aa, sanna. Aa, atta immiussaq. Juan. Itta. Tulleriiginnaqaanga. Massakkut angerlamukaarujuuvoq. Pilakkiartulerpugut. Malussueqqikkaluaratta. Tammaannavikkami. Arfersuaq sarfissuani. Nuisakkai. Qanoq oqartartoq? Tassa qiaqqaartariaqarama. Pisarsuariaasi. Naluara. Immaqa ersiaqqapput. Puisikasiit marluk. Pilakkiartarivut. Aana Siva pisaa. Aana uanga pisa. Oppa. Ripiinersuaq. Vloggi tamaanga killikkallarparput qasuugut. Ulloq naallugu angavara. Ratta. Siivalu uangalu pisaqariaratta. Sodavandimik, sodavandi tussaarnikuugama. Sodavandimik pilluarnerput takutissavarput uagutsinnut. Nå, qasusorujussuanngorpunga. Sisamanngorpat aatsaat iggasissagunarpugut pernartaannik. Ajunngitsunnguuniarisi, ulluni qaninnerni takussuugut kiisami tassa piffissaqarninngulerpunga, ilaqutaqarnikooriarama aana piffissakilliortaarnikuunerma. Taakku ullumi oqarpunga. Ilitsersuusiuinnarsimagaluaruma usorujoorlunga angalaarluni pernarsimanavianngikkaluarpoq. Qujanartumik ilaasimasumi imaallu pernarusuttuaannarnikuugama imaallu pisaqartukassaaguma kiisami avaakuttoorlugu maani eqqorsimavara. Taava paatsiveerutilerpakka. Ajunnginniarisi, takussuugut, bye. Asus, bye. Bye. Pilluarnaq nuanneq. Naa, nuann.